Benelli merilis motor sport barunya bernama Tornado 552R untuk pasar otomotif China. Motor ini punya tampilan yang sporty namun tetap gagah. Memiliki tampilan yang unik pada bagian fairing. Seperti pada headlamp juga dibuat padat ditambah lagi dengan DRL yang besar. Motor ini menggendong mesin 2 silinder segaris 549 cm3 dengan pendingin cairan. Mesin tersebut mampu menghasilkan tenaga 45 kW atau 60,3 TK dengan torsi 55 Nm dan kecepatan puncak 192 km per jam.